हरिः ओम्। Shri Gurubhyo Namaha. These shlokas are recorded by separating the stanza word by word for easy learning. Please share your feedback in the comment. Kindly subscribe and share to others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaya. Sriman Narayaniyam Dashakam 38 Shloka 4. Vakshasthali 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 Sukha Nilina Sukha Nilina Sukha Nilina Vilasi Lakshmi Vilasi Lakshmi Vilasi Lakshmi Vakshasthali Sukha Nilina Vilasi Lakshmi Vakshasthali Sukha Nilina Vilasi Lakshmi Vakshasthala Sukha Nilina Vilasi Lakshmi Manda Aksha Lakshita Mandaksha Lakshita Mandaksha Lakshita Mandaksha Lakshita Kataksha Vimoksha Bhedaihi Kataksha Vimoksha Bhedaihi Kataksha Vimoksha Bhedaihi Mandaksha Lakshita Kataksha Vimoksha Bhedaihi Mandaksha Lakshita Kataksha Vimoksha Bhedaihi Mandaksha Lakshita Kataksha Vimoksha Bhedaihi Vakshasthali Sukha Nilina Vilasi Lakshmi Mandaksha Lakshita Kataksha Vimoksha Bhedaihi Vakshasthali Sukha Nilina Vilasi Lakshmi Mandaksha Lakshita Kataksha Vimoksha Bhedaihi Vakshasthali Sukha Nilina Vilasi Lakshmi Mandaksha Lakshita Kataksha Vimoksha Bhedaihi Tat Mandirasya Tanmandirasya Tanmandirasya Khala Kamsa Kritam Khala Kamsa Kritam Khala Kamsa Kritam Alakshmim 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 Tan Mandirasya Khala Kamsa Kritam Alakshmim Tan Mandirasya Khala Kamsa Kritam Alakshmim Tan Mandirasya Khala Kamsa Kritam Alakshmim Unmarjayan Iva Unmarjayanniva Unmarjayanniva Virejitha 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 Vasudeva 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 Unmarjayanniva Virejitha Vasudeva Unmarjayanniva Virejitha Vasudeva Unmarjayanniva Virejitha Vasudeva Tanmandirasya Khalakamsa Kritama Lakshmim Unmarjayanniva Virejitha Vasudeva Tanmandirasya Khalakamsa Kritama Lakshmim Unmarjayanniva Virejitha Vasudeva Tanmandirasya Khalakamsa Kritama Lakshmim Unmarjayanniva Virejitha Vasudeva Vakshasthali Sukha Nilina Vilasi Lakshmi Mandaksha Lakshita Kataksha Vimoksha Bhedaihi Tanmandirasya Khalakamsa Kritama Lakshmim Unmarjayanniva Virejitha Vasudeva Vakshasthali Sukha Nilina Vilasi Lakshmim Mandaksha Lakshita Kataksha Vimoksha Bhedaihi Tanmandirasya Khalakamsa Kritama Lakshmim Unmarjayanniva Virejitha Vasudeva Vakshasthali Sukha Nilina Vilasi Lakshmi Mandaksha Lakshita Kataksha Vimoksha Bhedaihi Tanmandirasya Khalakamsa Kritama Lakshmim Unmarjayanniva Virejitha Vasudeva Vakshasthali Sukha Nilina Vilasi Lakshmi मन्दाक्षलक्षितकटाक्षविमोक्षभेदैः। तन्मन्दिरस्य खलकं सकृतामलक्ष्मी उन्मार्जयन्निव विरेजिथ वासुदेव। वक्षस्थली सुखनिलीनविलासि लक्ष्मी मन्दाक्षलक्षितकटाक्षविमोक्षभेदैः तन्मन्दिरस्य खलकं सकृतामलक्ष्मीम् उन्मार्जयन्निव विरेजिथ वासुदेव। वक्षस्थली सुखनिलीनविलासि लक्ष्मी मन्दाक्षलक्षितकटाक्षविमोक्षभेदैः तन्मन्दिरस्य खलकं सकृतामलक्ष्मीम् उन्मार्जयन्निव विरेजिथ वासुदेव।